Phelangpi along ason Karbi alongle phelang joknangji pu thurpak kachesong amide Borlangpher Langsolet ahavar kachoteran dam. Arkoi niphai 15 arni Lumbajong constituency keparlo Sarmen Phangcho arong Borlangpher mate Langpherpi LP School pathu aklam along Karbi Dimasa lapen kaprek kaprek inglong akhaiso atum chingrumsi Langsolet lapen Langpherpi ahavar arlo Chiri Suri Soil Conservation alongle lapen school alongle along aron repin pen kedothip akeche kebe atum aphan tharli nangji pu rat thurpak kachesong abirta nangle. Bangso kachesong along Karbi alongle phelang kebe keche arideng pen joknangji pu choche junche kachesong apinpo Litson Rongphar, Sarsing Engleng, Rebecca Singnarpi lapen Karbi Lo Charli Asong Tiripi Kanchanbang, Barnabas Killing lapen Karbi akhei longri longpat kachinghon arat atum chetongdun. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju tha. Dak Langpherpi along ladak asuri asuri achiri ladak do. Non dak aphi aphrang dak adung rai kedo ko-an ma ladak school alongle do, LP school alongle do, high school alongle do, ladak ME school alongle do, ladak ta angkangpi bang parok susi cherai det dak school hostel kim athai aveset. Soil conservation alongle do ladak. Ta la soil conservation alongle ta ladak ta pini eviction keklem nai do. Tame pini an dak survey nangklemklelang. School alongle dong survey nangklemklelang. Lasi la nangkeklemklerek bang pi apotlo. Rat atum ladak ke, lake Langpherpi arat atum si pini kachesong. Langpherpi arat atum si netum nelitum nangchopha. Neli ke Phelangpi Pathor Arong arat. Halaso pi abisar si pini nangchophalo. Amutpi abang ke pini dak non an survey nangklemklerek pini ni 15 nangplenglo. Ta pini arni an api apot dak survey nangklemkledet ke. Komatlo adai kedo. Council atum nangklemri pu tong puma. Circle office along keklem kapangkre ma. Mane kachari atum keklem kapangkre ma. Mate state government atumlo. Lasi laso rat armung aphan la ingtianoi. Langpherpi arong non ason kachingrum kechengsilo. Tangka sika isi arve. Party amen ave, song amen dak ke Langpher arat akesung si pini dak kachingrum dak kachingri. Apotsi laso akachesong abang ke non penta kedamtang apor kosonsi Karbi kethur. Halaso Karbi kethur aphan itum pamer un-eset, khang un-eset, ber un-eset, choningri un-eset itum. Halason a-Karbi aphan ingthur lang ma? Halason a-Karbi rat thur nangji pu tong kanghong lang ma? Mane non ason ingsamjin pen me-et me-et pen kechok pu tong kanghong ma? Jongsi kali pulo tangte, la non Langpherpi arat kachingrum asonsi Karbi Anglong atok ano Karbi arat kachesik mek-et pensi kedo saise. Laso alam nang chini ma chinine ma Karbi Council kachari atum lapen state government atum. Pini dak peng karkli, ladak non dak Langpherpi along. Peng karkli ladak don 70 do ladak peng karkli. Karbi atum ke arnam amen ke-enlo pulo tangte, serkli vek nangji. Panong tanglo pulote klem vek nangji. Panong tanglo pulo tangte itum ke khamkhe longle pusi. Pini ke dak longle phelang amen kachesong amen don 70 do peng karkli na postpone lap aphi chepon-et an. Halaso angdengsi pini pulo tangte arnam arni aphansi, arnam arni aphan aphi biset an pune laso Karbi atum ko-an ma ning kipung ke lake Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum labang chininoi. Hala manglo lasi tongsokot pen un-an keprap abang ke ladak survey abang nangklem serak oi. Ma nangpipo, nangropo, athe pini arni nang sorsa selang ke. Badu party abang sorsa se ke nelitum. Badu aphan chipupe ke. Apotsi Karbi arat atum tame halaso abang cheroktok lapen neliphan nangkarju nangji kali. Ilitum dak kachesong manan part lake Karbi atum anuttin non ke thurpak pen karju nangji apor itum non. Pi apotsi non nangklemklereklo. Lasi dak Langpherpi arat atum ta halason thotsi chesik mek-et kedolo. Karbi Anglong atok arong dak kachesik mek-et si dolo. Tongsekot pen ladak nangklem serak oi. Survey aphan vang serak noi. Eviction asai nangpachun serak oi. Kali pulote rat atum ke kethur aphan ke chesik mek-et si kedolo. Hala ke neli lam ateng mane kekroi ta kali. Netum dak bang sirkep an choche junje kachesong mane kekroi ta kali. Lake Karbi atum ke Karbi akesung jokje tik lake Karbi ke chesong bompo. Hala abang jasemet ke. Jasemet pet ke pini ni 15 nangplenglo. Bihu kejutlo pulote eviction asai chengpo pusi pu mati ho. Bihu kejutlo pune eviction asai chengpo pusi pulo. Phelangpi along dak school along le do, soil along do, dak PGR along dak survey abang latum chengbomlo. Survey keklem tang an latum eviction notice pibom melo. Laso abang latum kang kopi apot ma. Lapen Langpherpi along ta lo. Volongkom Aji along ta lo. Lasi la Bihu aphi si keklem pusi pusi Bihu aphi keklem si nelitum ahin pen inghongpo. Rat ahin atum tame, rat ahin pen tame jasemet pet abang ke laso pen kopima kachingki kachan keklem abang ke rat amei pi ta phai pura itum chesik ek kachesik abang dolo ke. Rat amei pi abang na phapo. Lasi la non la eviction keklemklerek. kechokcherek lapen ni 15 Bihu kejutlo pulo tangte eviction klemji pusi pu, klemphitpo pusi pu, hala abangke itum non apor si langpo. Hala jongsi klemkle pulote halake neli kalilo, lake rat si chinilo, lake rat si thurpo, lake rat si chesongpo. Neli lam pen le kechok ta kali lapen neli le kechesong keja abang ta kali, neli ta inut Karbi ateng si arjaplo, neli arpu pima hala chechini pen si nangbarlo, halaso ateng si neli ta dunchot, rat ason e rat aso chot neli ta. Apotsi kachesong abang lapuson si patir piponpo, lapen kopi pison keklem keklem klema. Council pen non kachingki dothulang. Council pen non chingki thupo, state government pen non chingki thupo, laso kachingki pen kopima kacheparai, rat amei pi phaphitpo, rat amei pi alongsi kopima rat pen cheparaipo. Choklo ma? Ning sama ingsamse, kroilo ma kroikre, chok ma chokche, kachesong tonpo ma, mane kachesong chengphidang, hadak si itum rat ahongjai alongsi cheparaipo, kecheng ta rat pen, kejut ta rat achatai alongsi jutpo, halalo. Acha, okay, chingtulang. Government alongle pute EM atum turep along pute, EM atum si la hajan chelang, chelang. Apotsi, konane konane ke kachari atum kechokche ajoinelo. Kachari atum kethekthe ajoinelo. Pini kachari atum jongsi methang arpu chechini pulo pulote ne pini rat kethur ne kenangve, department ahemphu doreplo. Pini department ahemphu atum pini latum kachesong patir, itum non rat atum patir pinang rong pule rat atum an rat aso kehok pen pini council an ketoi kopilo le kedolang ke. Lasi halaso abangke ningtuk lapen pinremlo. Apotsi alanglitum ahin pensi lake alanglitum pelo dak council kachari atum an aphan ke lake non rat choton phronglo, cholangdinglo, kali pulote Karbi arat ke ingsamse lang. Pini arnam arni aphan ta aber biset pensi pini kachesong aphan kapathe, longle aphan kapathe, longle le ave te ne ser kli thai da ave dedi putong si pini ningje theklo pune laso arat ko-an si ning pung ma, hala ke chini ko. Lasi hala abang aphong phong si thandun. Si neli kadokave apherangke amen ke pulabun elo tame pherangke bitung thong aphan neli pen choro parpiklo. Pini ilitum ladak chepangrum nangkok pu alamthe abang lalo, itum department alongle bang akhei atum dak ladak nangkedokhor thip thekpon nangpon ilitum jolo. Jongklok nang dak idung masi do, non mai dobom adung masi do lapu ke school alongle lo lake, MP school alongle. Langtha non jo labangso tovar pen lapu laso den dak loksi don ingkoi bak do, Bengali Bihari kechejok. Lapen lapu ta lamang. Lapu ke LP school alongle lo. Bengali Bihari alongsi dokdak don kep krep bak do. Tangte lake department alongle jongsi la-an nangcherai hai pulo tangte itum konane itum Karbi atum chuning chupanamdet adim aram ahoi ari konasi cherai hedetpo. Lapulo tangte itum kechokche konatlo. Itum aphong aphong ta department mata itum alu pi-olo, nang eviction pi nangji lapen la, labangso school alongle patta do ko ko labangso adim an ke nangpalom pi chane tame department son ta pini ta ano angkok chevar abang ave. Lason akaksi soil conservation alongle ko-an adang kethe. Kopi tam hodak tame itum aphong aphong pudam-olo, adang aphong chingvai dam-olo, nanglitum soil conservation adim along area an abang ke eviction lam nangji lapen solution lo cheta kali, department solution van nangji, dak thengpi thengphrang pen chenglok kadokave itum kopima solution labangso van nangji pu tame itum thekdam longle. Aphong aphong itum chingvai damlo jingki tame pini an ta angno angkok chevar abang ave. Lason aksi Langkajan ahavar. Langkajan ahavar ta aphong aphong eviction lo tame pini an ta permission solution abang ave. Theklong kedi, chuning chuning sita eviction lo patong rai rai lo, nangkebathu ke mi atum ta angso nangbathu. Pulo tangte kosonlo itum. Lasi non ma itum ning chekhang un-e, ning kipung an itum Langpherpi, itum Langsuliet pen kechenglo, Langpherpi arat kedo-an lapen Langkajan arat kedo-an lapen pu Kang-ar arong arat kedo-an chingrumsi pini itum lado awareness kachepilo, chethan chimum chepilo itum methang le thurthe pulo tangte kevangji lang ani ke itum kedo adim avelo, met ekeng pak chijok vong ne thai avelo, itum bang akhei abang kelang selet pu kali. Itum methang adim methang le chodet te komatsi kedo helang. Bang abang ke methang adim do, non Bihari atum tame bang, ho Bihar chedam adim do, Bengali atum bang, bang Bangladesh chedam adim do. Tame netum Karbi atum ke konatlo dam helang. Itum dak si mang thai adim lo, itum Karbi Anglong chedolong po, itum si chedolong them nangji pu alam si itum pini alamthe abang enponlo lasi. Methang Karbi anak ko chuchupulo itum pini pen abang ke bang akhei aphan longle asap save tame list kipi amen pen, bang akhei abang ke pado amen pen jongsi chipulo itum methang abang tame adai areng tame che-en nangkokpo. An angdeng lele pulo tangte itum methang along ta kechokche isi hini do lasi chepakeng ponlo itum. Lasi mo pen inut abang ta ningjelo. Bang akhei ke kevang cheng ke vo ejon hore bong eke nangkardom pen kechenglok si eke iphu nangkardom. Tame non itum kevangji lang ove mi itum ke labangso abang kroijun nanglo. Itum ta thek tanglo, itum ta ding tanglo. Itum ta choklem nangpo, itum ta chodam nangpo, methang adim ke methang si cheraikom nangpo pusi neli pen kanhove arat atum ta pachini pon nangtung lasi. Pini kachesong abang kechenglo itum jongsi labangso ahavar ta eviction si pulo tangte itum Karbi arat kethurlo lapen kadokave Karbi arat atum ta chonghuri kangtunglo mo. Halabangso arni nanglerok pulo tangte Karbi Anglong arat kadokave tame nangchingrum un pu pusi ning thelo lasi. Non PGR VGR kachesong Karbi Anglong arat kachethur pak ason thaksi. Penap penap dia ni jongsi Langpherpi arat labangso kesung pen kethur pulo tangte halaso nang nangtum nangcherap un pu pusi ning thelo. Tangte pini abirta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakmi, kurvangthu, kardom.